Di parnako ni mataniari anggia matong nako panggabian nako parhorasa topako ni amata na martua di batana di surgoi di hita di bagasan manogota raja namin tinaro mahami rodwa do pamuna pasahaton imaju na marmiak di bagasan na mardongan apang do na mardongan di dahan nalas molo tong otipo raja namin menek danga pala sihata molo tu songoni pitar patupo danga pala tarpuzi alima masumaso amata na martua di bata. Pinapasato kami ima paguri si panganon na markuar si buhay. Asanggia mama buhay na uli mabuhay na rin mo diulaw ta mulai manogoto sa ato na mangujungan no potari. Sikop uli dyan na rin ka dito pakuhatan na berdikap basay. Alani raja nami las maruhamu macalohami. Asanggia masokatan na tua-tua maronon nami. Asa si titik masikopa golang-golang guang pangaraw na. Tusono pinabuhi terpatupahami manupa majahoba di surga gurang marihamu pinasuna saha-saha ni sono masaha matubot ni tigaras kupasyatami mapaguri ni si panganu si buoboyo tuhamu saha maita tung itu patuhata tupanggabian na tuparorasan somoni masak niata nami raja nami Di bagasan kuari di bata ama anak perempuan di perbadiro ngadok na pinadong di
terjadi sekiranya ya Allah. Tuhan di Watama, sotakon Tuhan di Watama, hina Tuhan jalasi mahamila. Ilopakon Tuhan di Watama, hina Tuhan. Jala di pasar madamena, tetap di munani. Amin. Raja Batubara do rombongan, bagaimana kau partusi?